Oke, ya. Mulai. Ya, hari ini kita akan melakukan unboxing keyboard Mac, wireless keyboard. Bisa dilihat sendiri di Apple Store berapa harganya. Terus, oke, kita mulai aja. Dibungkus dengan lapisan plastik. Langkah pertama membongkarnya cukup sulit sepertinya. Si perawan penting mati gue katanya. Akhirnya terbongkar juga. Tampilannya sangat menarik. Oke, terbongkar langsung dihadirkan dengan keyboard yang sesungguhnya. Oke. Wow. Tidak ada apa-apa lagi, hanya ini keyboard dan manual. Ada sesuatu nggak ya? Udah itu aja. Terima kasih.